La tormenta aún no había comenzado, pero ella temblaba con su amenaza. En el templo, el silencio respiraba. Tan denso que podía partir el alma. Medusa caminaba descalza sobre el mármol frío, portando una lámpara de acete que vacilaba con cada suspiro del viento. Las estatuas de Dios la observaban con ojos ciegos. Su rostro sereno pero inquieto ocultaba algo que ni ella entendía del todo: miedo, deseo y una culpa sin nombre. Desde el altar, un eco, un murmullo de piedra pareció llamarla por su nombre. Medusa, un sonido que no venía de ningún lugar. Ella se detuvo, respiró y el alma se inclinó hacia el este como si respondiera. Affura un relámpago rompió el cielo. El mar rugió a lo lejos, impaciente. Medusa cerró los ojos. Por un instant, creyó sentir una voz dentro del viento, grave, antigua, irrésistible. Tu destino no pertenece a la diosa, sino al abismo. El acid chispeó. La oscuridad se movió. Y en el silencio siguiente, algo respiró detrás de ella. La noche siguió respirando dentro del templo. Medusa no se movió. El eco de esa voz, grave, húmeda, imposible, seguía vibrando en su pecho. Se acercó al altar con la lámpara temblando en la mano. Los ojos de Athéna, talados en piedra, parecían observarla con desaprobación. No fui mi culpa, susurró, sin saber a quién hablaba. El viento sopló desde las puertas abiertas, trayendo olor a sal y algas. El sonido del mar entró con el air como un murmullo de miles de lenguas antigua. Y por primera vez, Medusa sintió algo prohibido, el deseo de escuchar. La lámpara chispeó. El air se llenó de gotas invisibles, como si el mar respirara dentro del templo. Medusa escuchó pasos suaves, húmedos, que no eran los suyos. Giró con el corazón encendido en el pecho y no había nadie. Solo sombras largas que se movían sin dueño. La llama se inclinó. Y en el reflejo del metal dorado del escudo de Athéna, vio un destello, un rostro de hombre esculpido en agua. Poseidón sonrió con ternura y al mismo tiempo. Luego se desvaneció. El templo expiró con ella. Cada bola se inclinó al unísono, como si algo invisible pasara entre las columnas. Medusa retrocedió, la lámpara goteando, acid sobre el suelo. El aire olía a tormenta y a sal. En el fondo, las puertas de piedra comenzaron a mover solas, con un gemido largo y profundo. Ella cayó de rodillas. La lámpara rodó y se apagó. La oscuridad se llenó de un murmullo. Una palabra repetida por 1000 voces en el viento. Vent. Silencio. Solo su respiración. Luego un golpe
seco en el altar. Medusa alzó la vista. La ofranda de flores había desaparecido. En su lugar, un caracol de mar, aux normes relucientes, goteaba agua sobre el mármol. Se acercó lentement, sin comprender. Lo tomó entre sus manos, y el caracol habló. No con voz humana, sino con el rugido distante del océano. Todo lo puro murmuró en tierra. El viento se quebró. Las serpientes del mar aún dormían. Pero ya soñaban con él. El amanecer llegó sin color. El templo estaba cubierto de neblina. Como si el mar hubiera reclamado su aire. Medusa no había dormido. Escuchaba todavía el murmullo dentro del caracol, aun cuando lo había dejado en el altar. Sus pensamientos eran olas. Su pulso, un tambor, lejano bajo, el agua, caminó hasta la entrada del templo, donde el horizonte ardía en gris. El viento la lamó por su nombre. No era imaginación, era una promesa. Y en su pecho la fe empezó a temblar. El sonido del mar era diferente ahora. No rugía, cantaba. Un canto bajo, profundo, que parecía latir al ritmo de su corazón. Medusa se inclinó sobre el acantilado, el viento trenzando su cabello con el rocío. Por un instant, vio una silueta entre las olas, alta, inmóvil, mirándola. Cuando parpadeó, ya no estaba, pero la voz volvió más clara. Abandona el mármol, camina hacia la espuma. Su alma respondió antes que su mente dio un paso adelante. El mar habló en sus ojos. Corriente oscura la envolvía, suave, cálida, irresistible. Poseidón no tenía rostro, solo una presencia líquida que la llamaba por dentro. Tú remía desde antes de los dioses. Despertó empapada. La lámpara extinguida. El caracol roto. A través de las grietas del cielo. Agua salía, salada, viva. Las piedras y entre esas lágrimas, una sombra caminaba hacia ella. Medusa intentó huir. Pero cada paso la levaba de vuelta al altar. El aire pesaba, húmedo, con olor atormenta. No quiero perder mi fe sur aunque su voz sonó ajena. Entonces el suelo tembló. Un chorro de agua emergió del mármol, envolviendo sus tobillos. Y la voz de Poseidón resonó, más cerca que nunca. No pierdas tu fe. La transformas. Sus labios se movieron sin voluntad. Repitieron las mismas palabras. El viento se arrodilló ante ella. La tormenta rompió el cielo. Medusa levantó el rostro hacia la lluvia, sintiendo el poder correr por su piel. Ya no temía. Entre los truenos, la voz del dios la llamó una última vez a mí. Ella bajó los escalones del templo y se adentró en el mar. El agua subiendo, abrasando. Las olas rugían,
los rayos iluminaban su figura blanca, perdiéndose en la espuma. Desde el acantilado, Lisandra la vio desaparecer, y el miedo entró en su corazón como una maldición. El mar la devolvió al templo antes del amanecer. Su cuerpo temblaba, no de frío, sino de algo que no sabía nombrar pronto. Poseidón la siguió. En silencio, una sombra líquida arrastrando. Olas dentro del santuario. El agua golpeó las columnas, rugiendo como bestia. Encerrada. Aquí no, murmuró Medusa. Pero el dios sonrió con tristeza. Todo lo sagrado muere. Donde empieza el amor, las puertas se cerraron solas. Y el trueno celó su destino. El altar tembló bajo la furia del mar. Las ofrendas rodaron al suelo, las estatuas loraban humedad. Shubro, no quiero perderla, gritó, pensando en Athena. Pero Poseidón la alcanzó con la mirada. Ya, la perdiste cuando temiste sentir. El agua subió, más, rozando sus rodillas, su deseo pelaban dentro del mismo cuerpo, y el dios la envolvió con ambos brazos, como si abrazara el fin del mundo. El beso fut un relámpago. El templo entero pareció gritar. Columnas se agitaron, y el sonido del mar se mezcló con el llanto de la piedra. Medusa sintió la fuerza de un dios en su piel, pero también su condena. Un rayo cayó sobre la estatua de Athena, partiéndola en dos. En la oscuridad, Medusa comprendió. La diosa había visto todo, y el cielo, por primera vez, no perdonaría. El trueno cesó, silencio, el agua retrocedió lentamente, dejando el templo cubierto de sal. Poseidón la sostuvo un momento más, mirándola con compasión humana. Temerán por tu pureza, o te dirán por tu deseo, murmuró. Pero nadie verá lo que realmente eres, luego desapareció en la espuma. Medusa quedó sola, temblando, cubierta de lodo y lágrimas. A lo lejos, un nuevo sonido, pasos de mármol. La diosa había despertado. Athena descendió del silencio. No caminaba, flotaba entre columnas rotas, su mirada ardiendo, en ira y decepción. ¿Por qué? Preguntó la diosa, su voz resonando en cada piedra. Medusa quiso hablar, pero su voz se quebró. El amor me llamó. Athena levantó una mano, y el aire se volvió piedra. No fui amor, fui desafío. Una gota de agua cayó sobre el mármol. El juicio había comenzado. El silencio se volvió pesado, como si el aire también temiera respirar. Medusa seguía arrodillada, la frente contra el mármol. Athena la observaba fine. Manchaste lo que era mío, dijo la diosa, y su voz resonó como metal quebrándose.
Medusa levantó la vista con lágrimas mezcladas con sal. Fui traicionada por el amor, no por la fe. Atena no respondió, solo alzó su lanza. El cielo se iluminó con un círculo dorado, y el juicio comenzó. Un viento helado barrió el templo. Los fragmentos del rostro de Atena en el suelo comenzaron a flotar, girando a su alrededor como un enjambre de vidrio. Medusa intentó hablar, pero su voz se ahogó en el aire. Diosa, por favor, murmuró apenas audible. Atena extendió su mano y las llamas de las velas se apagaron una a una. Solo quedó la luz que emanaba de sus ojos. Tu belleza será tu condena, declaró, y cada mirada que reciba tu rostro conocerá la muerte. El grito no fue humano. La piel de Medusa se encendió en luz verde, y su cabello comenzó a retorcerse como ramas vivas. De su cabeza brotaron silbidos húmedos, furiosos. La serpiente nacía entre lágrima y sangre. Su reflejo en el suelo la devolvió convertida en algo que no comprendía. Intentó apartar los mechón que la mordían, pero sus manos también endureciéndose. El mármol bajo ella se agrietó y su voz se apagó entre los sisos. El eco del hechizo retumbó en cada piedra del templo. Medusa cayó al suelo exhausta, su respiración convertida en jadeo. Todo lo que tocaba se volvía piedra, el agua, las flores, incluso la sombra. Atena la miró por última vez. Que tu rostro refleje lo que el deseo destruye. Y sin una palabra más, desapareció en una ráfaga de luz. Las serpientes se calmaron. El silencio volvió, pero ya no era sagrado. Era el silencio del castigo. La primera luz del amanecer cruzó las ruinas. Medusa se levantó con esfuerzo. El templo, ahora un cementerio de estatuas, la observaba en silencio. Se acercó al altar, pero su reflejo en el agua petrificada le devolvió una mirada que no era suya. Y se convirtió en piedra. Medusa comprendió entonces que la diosa no solo le había quitado la belleza, le había robado el derecho a ser mirada sin temor. Caminó hacia la salida, sola, mientras las serpientes susurraban su nuevo nombre. Gorgona. El mar la recibió sin juicio. Sus olas lamían las rocas, con un rumor antiguo, como si recordaran su nombre. Medusa caminó entre ruina y espuma, cada paso convirtiendo la arena en piedra. El viento la seguía, cargado de susurros. Las serpientes dormían, exhaustas, enroscadas en su cuello. Desde lo alto del acantilado, el templo de Atena era solo una sombra. Ya no tengo diosa, murmuró. Solo el mar, y por primera vez, el silencio le respondió con ternura. Pasaron los días, o quizás los siglos. Medusa aprendió a moverse entre la sombra del mar. Su reflejo ya no le asustaba. Lo miraba con una calma extraña, como quien observa un recuerdo ajeno. Las serpientes furiosas ahora susurraban palabras que la entendía. Nombre de los dioses,
secreto del fondo dell'oceano. Por las noches, se dormía escuchando su canto, preguntando si alguna vez volvería a ser recordada como algo más que un monstruo. Una noche, escuchó pasos entre la roca humana y entonces escondió entre la sombra el corazón la llaman Antion. La luz iluminó su rostro cansado y curioso. Cuando la vio, sonrió sin miedo. ¿Eres un espíritu del mar?, preguntó. Ella no respondió. Bastó una mirada un instant para que su sonrisa se endureciera. En su lugar, quedó una estatua de sal mirando al cielo. Medusa cayó de rodilla, llorando, no por él, por sí misma. El rumor se esparció como fuego. En las costas del este vivía un demonio con rostro de mujer. Los marineros evitaban esas aguas. Los rezos a Atena aumentaron. Desde su cueva, Medusa escuchaba los cantos lejanos y comprendía que su nombre ya no era suyo. Lo había convertido en advertencia. No mires a la gorgona. Y cada vez que el viento repetía esas palabras, algo dentro de ella moría un poco más. Con el tiempo, Medusa dejó de hablar. Solo escuchaba el rugido del mar, el siseo de sus hijas serpientes, el eco de su antiguo nombre perdido entre las olas. Pero en lo profundo comprendió algo que ninguna diosa pudo prever. Su maldición también era poder. A través del miedo, sobrevivía. Sobrevivía. A través del silencio. Caminó hasta el borde del acantilado. El viento agitando su cabello de sombra. Si los dioses me temen, susurró, entonces aún existo. Los pasos del primer cazador resonaron en la cueva como un corazón ajeno. Medusa abrió. Los no era. Era un dios esta vez. Era un hombre con espada y miedo. Dicen que matar trae gloria, gritó. Su voz temblaba. Ella. Se acercó despacio, la mirada baja, el sonido de las serpientes llenando el aire como un réseau. Cuando levantó la vista, fut demasiado tarde. La espada cayó al suelo con un golpe seco. Donde antes hubo un hombre. Ahora solo quedaba una estatua que aún parecía suplicar. Los días siguientes llegaron más sombra. Guerreros ladrones, inclusos sacerdotes que creían servir a la justicia. Ninguno volvió. Medusa ya no lo raba. Cada mirada perdida era una oración rota. A veces hablaba con las estatuas, preguntando lo que habían visto antes de morir. El eco era su única respuesta. Pero una noche, el mar trajo una nueva voz, más serena, más decidida. No vengo por gloria, dijo el desconocido. Vengo por un hombre. Perseus avanzó con cautela, sosteniendo el escudo pulido como espejo. No la miraba directamente. Cada paso sonaba como una cuenta regresiva. No dijo
tu muerte, dijo. Solo la cabeza que el mundo tem. Medusa lo escuchó, y por primera ve en mucho tiempo. Sonrió. Entonces mira, héros, susurró, y dim si el mundo tem lo que soy. Oh lo que refleja. Su voz retumbó entre las paredes, tan humana, tan rota, que el héros dudó por un instant, y ese instant casi lo perdió. El air se volvió espeso, cargado de destino. Perseus giró el escudo, lentamente, guiándose por el reflejo. Medusa no se movía. ¿Qué ve? Preguntó. Por un segundo, ambos guardaron silencio, como si entendieran que eran piezas del mismo castigo. Entonces, el héros levantó la espada. Medusa cerró los ojos. El mar rugió como si intentara impedirlo. La olla descendió. El golpe resonó como un trueno. Silencio. Luego, el viento del mar arrastró la espuma hacia adentro, lavando la sangre que ya se hacía piedra. Perseus tomó la cabeza con cuidado, cubriéndola con un velo. No miró atrás. Afura, el amanecer comenzaba, dorando las olas, con una luz que no sabía si era victoria o vergüenza. En allí, hizo omni. Al cuerpo sin. El cuerpo sin rostro de Medusa permaneció arrodillado, sereno, como si aún rezara. Perseus caminó durante días con el peso de la cabeza envuelta en tela. El mar no lo dejaba dormir. Cada ola parecía pronunciar su nombre. Una noche, bajo un cielo de fuego, detuvo su paso. El velo se movió solo, como si respirara. De dentro, una voz. No temas, héros. No mataste a un monstruo. Perseus dejo, car el paquete, pero no se atrevió a mirar. Desde la distancia, la tela temblaba, viva. Al llegar al templo de Atena, Perseus colocó la cabeza sobre el altar. La diosa apareció entre columnas de humo. Has cumplido tu destino, dijo, pero el héros no respondió. Su mirada estaba vacía, como si algo en el viaje lo hubiera consumido. Atena extendió la mano. Dámela. El velo cayó. Los ojos de Medusa, aún abiertos, brillaban con una calma profunda. Por un instant, la diosa dudó. Y en el silencio, la maldición respiró. Atena tomó la cabeza entre sus manos. Las serpientes se despertaron con un suspiro. La diosa no apartó la mirada. Eres mi castigo, murmuró. Las pupilas doradas de Medusa reflejaron su rostro, y en ese reflejo, Atena vio su propia furia, su orgullo, su soledad. Sintió un escalofrío divino recorrerla, un recordatorio de que ni siquiera una diosa podía mirar el horror que había criado. Aún así sonrió. Tu poder me servirá. El tiempo pasó, y la cabeza de Medusa se volvió símbolo de poder. Atena la colocó en su escudo. Elegis como advertencia al mundo. Los ejércitos huían antes de verla. Los templos contaban su nombre con miedo, pero en las noches sin luna, cuando el campo quedaba en silencio, un murmullo emergía desde el metal. ¿Quién es el monstruo ahora? Diosa. Y Atena
inmóvil, fingia no escuchar. Y así, el mundo olvidó a la sacerdotisa y recordó solo al monstruo. Pero cada mirada que temía su nombre mantenía viva su historia. Porque Medusa no murió. Vive en los reflejos, en los silencios, en cada miroir que se atrevió a mirar al poder sin inclinar la cabeza. Su castigo se volvió legado, su soledad mito. Y en el fondo del mar, donde nadie reza, una voz aún susurra entre las olas. No fui maldita, fui despertada.